ย็นเที่ยวสระบุรีแบบวันเดย์ทริปง่ายๆกับ3พิกัดเย็นชื่นใจน้ำตกเกาะสีชังน้ำตกดงพญาเย็นปิดท้ายก่อนกลับดับร้อนกันที่ร้านกาแฟในป่าณบ้านไร่ใบเฟิร์นไปแล้วจะตกหลุมรักพร้อมกลับมารับมือฝุ่นควันในกรุงเทพกันต่อเพื่อนๆก็อย่าช้ารีบคว้ากระเป๋ายื่นใบลาทาครีมก่อนนอนทุกวันแล้วพาหน้าเด้งๆของตัวเองไปเที่ยวกันเถอะ Don't try to hide your face now. I see it through. Don't bother with pretending. Oh, I see you. You're telling me stories I've heard before. I've been sick and tired of waiting, running out of this patience. Think I need a vacation. The time is slowing like Matrix. Got my new trucks, I lace on. How can I dedicate all this time when I ain't got patience? Yeah, I think I need patience, but I think I need saving. Yeah, I'm a goddamn miss on the app, but maybe it's cause I'm always waiting. I need to get on now, but I ain't make it. Yeah, take patience. Yeah, catch me in a month with a whole new style. So hot you need ventilation. Yes.